Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 6 tarík Ogost 2025, buidbaror hóbor, ARC News hóboror surhí. Arkan raijjoré Singapur banaibólla búliyoré Mog bagiye gorér toiyari 20 bosóror bútore. Arkan Rohingya National Councilor elan Rohingyar bisar faibólla. Aijjó foijjonto Mog bagiye zulúm gorí Rohingya marer Arkanor Mondu elahat. Military Councile dóijje Aikkep cóorottún decítte tin zonoré. Arkanor Tongu cóorot hámla goijjé Military Councile. Ogostor 5 taríkor din íbar mazé Rohingyaye goijjé perecani zahér kemot. Kichin Prinit hámla goijjé Military Councile. Hóboror tofsil. Arkan raijjot Mogor torofóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolor torofóttun 4 tarík Ogost 2025-or hálotor mazé Mondu cóoror 5 lombor mahaldar mazé Mog bagi ókkol aiyóre Rohingya ókkol loiyóre mocra goijjé dé eçé elan gorí aiccé dé. Arkan raijjo hoóde yíanoré 20 bosóror bútore Singapur díkkan banaibólla búliyoré kucíc gorí zaibou én hoiyóre Mogor dháiyor torofóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjot asé dé fottíggua koume ettefak gorí ham gorí zadde óile Singapur díkkan dec boni zaibou én hoiyóre Mogor dháir zimmadaror torofóttun Rohingyaré loi mocra goijjé dé eçé elan gorí aiccé dé yíanoddó. Arkan raijjor mazé añcthuwá koum asé dé ítarar dórmoré añára becá cómman ó gorí zai én hoiyóre Mogor dháiyor torofóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó. Añcthuwá dháir nam dóijje dé eçé Rohingya musolman ó asé dé yíanoré yó Mogor dháiye elan gorí aiccé dé yó asé. 20 bosóror bútore Arkan raijjo hoóde yíanoré Singapur díkkan torkiwala dec banaibólla búliyoré Mogor dháiye kucíc gorí zaibou. Mottor Rohingya musolman ókkolóttunó Mogor dháiyor fúañti tíaiyóre ham gorí zaa foribóu én hoiyóre Mogor dháir zimmadar uggúar torofóttun Rohingyaré loiyóre Mondu cóorot miting goijjé dé eçé elan gorí aiccé dé yó asé. ARSA-r fúañtiyoré ham nogoríbolla búliyoré Mogor dháiye Rohingyaré elan gorí aiccé dé yíanoddó. ARSA ókkol Rohingyar farat góle dóile Mog bagiré hóbor dibólla búliyoré yó Rohingyar hañsé elan gorí aiccé dé yó asé. Ar hóbor nodedde óile fara yíanor mazé manúic táki nofaríbou én hoiyóre Mogor dháiyor torofóttun Rohingyaré dómki diyoré yó elan gorí aiccé dé yíanoddó. 20 bosóror bútore Arkan raijjoré Singapur banaibólla búli Mogottún becá bicí niyot óiye dé yíanoré yó uggúa zimmadaror torofóttun elan gorí aiccé dé yíanoddó. Arkan raijjot asé dé añcthuwá koum loiyóre decóre cántir torof loiyóre solai zaibolla búliyoré yó kucícot tákibou én hoiyóre Mogor dháiyor torofóttun elan gorí ailé yó din din Arkan raijjor mazé Rohingya musolman ókkolóre marat asé dé yíanoré yó Arkan raijjor bútottun elan gorí aiccé dé yó asé. Mogor dháiye elan gorí aiccé dé, añára kiyóre nodhorai, ARSA hoóde ín ki, añára ítararé ebbe yó nodhorai én hoiyóre Mogor dháiye ARSA-r uore elzam diyóre hotábattára ókkol hoóiye dé yíanoré yó elan goríyoré aiccé. Yían óiye dé Mondu Daily News report. 2 tarík Me 2024-or hálotor mazé Arkanor Búdirong cóoror Hoiyasíri hoóde yíanottún 600-or uore Rohingya musolman ókkolóre Mog bagir torofóttun mari félaiyé dé yíanoré Arkan Rohingya National Council, ARNC torofóttun ó elan gorí aiccé dé yó asé. Runi Sulen sáfoddó Mastor Tungin sáfor torofóttun elan gorí aiccé dé Arkan raijjor mazé Mog bagiye becá bicí ocánti di aiccé dé íbar mazé becá bicí Rohingyar górbari furat di baade Rohingya ókkol baáre neillé dé ítararé guli mari kissúre mari félaiyé ar kissúre ziañta dóriyoré gañtot furat de félaiyé dé yíanoré yó becá bicí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yíanoddó. Arkan raijjor mazé Mogor dháiye Rohingyar uore becá bicí perecanir zulúm ókkol gorí aiccé dé yíanoré ARNC torofóttun 4 tarík Ogost 2025-or hálotor mazé statement nelaiyóre aiccé dé eçé elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjor mazé Mog bagiye hámla ókkol gorí aiccé dé íbar mazé becá-becí Rohingyar górbari ókkol furi lustan goijjé. Ar Rohingyar gura fuain, maiyafuain, beçiyain, burá maincór uore yó lustan foóñsaiyé dé yiánoré yó becá-becí perecanir sáte ARNC torfóttun elan gorí aiccé dé yiánoddú Fortify Rights or torfóttuno Rohingya musolmanoré Mog bagiye zulúm goijjé dé yiánor babote elan gorí aiccé dé yiánoddú ehónor thaimor mazé ARNC torfóttun dec duniyar hañsé elan gorí aiyér dé joldittú joldi Mog bagiré ekcon loibolla buliyóre becá-becí zoruri óiye. Edún Rohingya musolman ókkolóre Mog bagiye mari félaiyé, dec duniyar torfóttun sai tákile noóibo. Joldittú joldi Rohingyar fúañti tíaiyóre Rohingyar bisar gorí di za foribó dé yiánor babote yó ARNC torfóttun becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. ARNC torfóttun hár thaimor mazé nizor koumor fúañti tíaiyóre ham gorí zaibou dé yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye dé ARNC riport. Arkan raijjor mazé Mogor torfóttun hátiyar dóijje dé dhái Mog bagi ókkolé din din Rohingya ókkolóre mari féladde yiánoré Arkanor riport mozin zana giyé. Ogostor 2 tarikor raitor thaimor mazé Rohingya nosoloiya sair zonoré Mog bagir torfóttun dhakai lizai Laldiya hoóde éçe foijjonto Mog bagiye lizai baade ekzonor mora lacóre ehónor thaimor mazé lot fadde yiánoré becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánoddú ar tin zonor honó hóboro nofadde yiánoddú tuaiyó nofadde yiánoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Zar mora lac lot faiyé te óilde Arkanor Mondu cóoror Manglajir faradde yiánoddú ar tar nam Zafor dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Tin zon tuai nofadde ítara yó Manglajir bazar faradde yiánoré yó becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Mog bagi ókkolólla fottí din nicár botol ókkol liza foré, nonizade óile noola íinoré dhakai lizaiyóre becá zulúm perecani ókkol dede asé. Ehónor thaimot nicá ókkol Mog bagilla nonizade yíanolla bóliyóre Mog bagiye Rohingya sairó zonoré dóri liyaiyóre ehónor thaimot ekzonor mora lac faiyé dé íba yó noor uore dé yiánoré yó egana gucír torfóttun becá perecanir sáte elan gorí aiccé dé yó asé. Arkan raijjor mazé fottíggua koum loiyóre ham gorí zaibou én hoiyóre ódede Rohingya musolmanoré Mog bagiye jinosaid ókkol maradóra ókkol gorí aiyér dé yó asé. Yián óiye dé Arkan State riport. Arkan raijjo Aikkaf cóoror mazé 3 tarík Ogost 2025-or hálotor mazé militari kaunsilor torfóttun decítta tin zonoré gereftari goijjé dé yiánoré AB Newsor mazé lekíyoré aiccé. Ze tin zon dóijje tará tinízon Rakkain dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yiánoddú Ogostor 3 tarík raitor 10 bazi giyói dé thaimor mazé militari kaunsilor torfóttun 40 zon foijjonto militari ókkol farar mazé góliyóre intu saiyang ókkol saiyé dé éçe decítta tin zonoré gereftari goijjé dé yiánoré yó decítta ekzonor torfóttun elan gorí aiccé dé yó asé. Raitor thaimor mazé becá-becí bolor sáte intu saiyang ókkol militarir torfóttun góre góre talac gorí aiccé dé íbar mazé decítta tin zon iínoré gereftari goijjé dé yiánoré yó elan gorí aiccé dé yó asé. Ehónor thaimor mazé Mog bagir lorasora ókkol Aikkaf cóoror mazé dahá zadde yíanolla bóliyóre militarir torfóttun raitor hálotor mazé góre góre intu saiyang ókkol sek gorédde yiánoré yó elan goijjé. Yián óiye dé AB News riport. Bangladec Cox's Bazar Rohingya rifujir kemot asé dé Rohingya ókkolólla 5 tarík Ogost din ibá yó hala din dé yiánoré becá-becí perecanir sáte kemottún ARC Rohingya midiyar mazé elan gorí aiccé dé yó asé. 5 tarík Ogost 2024-or hálotor mazé Arkan raijjo Mondu cóoror mazé Mog bagi ókkolé becá-becí Rohingya musolman ókkolóre cóhid gorí félaiyé dé yíanoddú ar becá-becí Rohingya ókkol dóriyat dhufí giyói dé din íba óiyede 5 tarík Ogos 2024 de yíanoré keémottún becá-becí perecanir sáte elan gorí aiccé de yó asé. Ogosor 5 tarík din íba yó nizor Ruáingga koumolla becá uggúa hala din de yíanoré yó keémor murubbi ókkolor torfóttuno elan gorí aiccé de yíanoddó aiyédde 25 tarík Ogosó Ruáinggalla becá-becí hala din de yíanor babote yó toiyari loibolla bóliyoré koumor hañsé elan gorí aiccé de yó asé. Dec duniyar hañsé 5 tarík Ogosor dino elan gorí aiccé de. Zoldittú zoldi añára Ruáingga musólmanor uzu tuáñra báfo, noóile Arkanor Ruáinggar uore endilla perecanir zulúm ókkol gorát táke de óile Arkanor Ruáingga ókkol kessú thaimor bútore fúrai zaibóu, én hoiyóre yó keémor murubbi ókkolor torfóttuno dec duniyar hañsé elan goijjé. Yían óiyede keém riport. Arkanor raijjo Tongu cóoror máze militari kaunsilor torfóttun jet pilin loiyóre dubar foijjonto hámla gorí aiccé de yíanoré Tongu cóorottún elan gorí aiccé de yó asé. Militarir torfóttun ehónor thaimor máze Arkanor raijjor máze 2008-or kanun loiyóre larái gorí aiyédde íbar máze cóor ókkol zenín Mog bagir hátot giyói íinoré wafes militarir hátot loibolla bóliyoré drum ókkol maredde yíanoré decítta ókkolé elan gorí aiccé de yó asé. Ogosor 2 taríkor hálotor máze yó militariye decíttar uore hámla gorí aiccé de íbar máze decítta ókkolor moot óiye de yíanoré yó TNL or torfóttun elan gorí aiccé de yíanoddó ehónor thaimor máze Tongu cóoroddó, Punaizon cóoroddó, Tendoi cóoror máze militari ókkol becá-becí nevi ókkol loiyóre tará toiyari loi asé de yíanoré yó elan goijjé. Yían óiyede Tongu riport. Bormar decór Kichin Pine hoóde yíanor Paken cóoror máze militarir torfóttun boro hátiyar, cóñço hátiyar ókkol loiyóre hámla gorí aiccé de íbar máze 4 tarík Ogos 2025-or hálotor máze decítta duizonor uore moot óiyoré fañszon foijjonto gáil óiye de yíanoré Justice Web torfóttun elan gorí aiccé de yó asé. Moot óiye de éçe 3 bosóijja uggúa gura fua cámil asé de yíanoré yó elan gorí aiccé de yíanoddó militarir torfóttun hámla ókkol gorí aiyédde íbar máze becá-becí decíttar moot oddó górbar sára ói zargói de yíanoré yó elan gorí aiyédde yíanoddó KIA do PDF e miliyóre militarir gáñthi hódunoré hámla gorí loil de íinoré wafes militari loibolla bóliyoré din din hámla ókkol becá-becí Bormar decót gorí zadde yíanoré yó elan goijjé. Yían óiyede Justice Web riport. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.